tous nous finissons rassemblés ici Stasera tutti noi siamo riuniti qui stasera pour un grand événement. per un grande evento. Nous demandons un moment, c'est à Valérie de mettre debout. Chiediamo a sorella Marilyn, Viens assister dans sa première rangée là. vieni qua davanti, sediti qua davanti Nous per demandons favore. à Annick de mettre debout. Chiediamo a sorella Annick, vieni qua davanti per Il y a favore. assise à côté Nissan, c'est Geneviève que c'était par ici. Ti siedi vicino a Nishan, C'est Valérie, mets-toi debout C'est tout la le monde à Valérie. l'autre côté. girati dall'altra parte, C'est Annick aussi. sorella Annick, Et Nishan aussi, viens-toi. anche Nishan, Et Geneviève aussi. sorella Geneviève, C'est Annick, ce garçon Nissan. sorella Annick e suo figlio Nishan, C'est Valérie, ce petit fille sorella Valeria e Geneviève. sua figlia si chiama Geneviève. Tous parents contents des enfants mariés. Tutti i genitori piace che i loro figli che si sposano Vous avez un bon mari et une bonne madame. affinché che possano avere un buon marito e una buona Qui est moglie, capable de garder très bien. affinché che possano tenere molto bene. Mais pourquoi ça des mamans là, vous êtes plus fiers ce soir? Credo che queste due madri loro sono più fiero Parce qu'ils peuvent aborder nos enfants dans l'époux sur la main. perché stanno abbandonando le mani, i loro figli, le loro mani Jésus, nel la Bible sposo. dit, elle est nous époux. La Bibbia dice Gesù è il nostro sposo, Il n'est pas abandonne nous. non ci abbandona, Il n'est pas quitte nous, il parler. non ci lascia mai, Dans nos douleurs, dans nos souffrances. nel suo dolore, nella sua sofferenza. Je È crois qui. que c'est Annick qui peut mettre ce garçon dans un bon labé. Io credo che sorella Anni che sta mettendo le mani suo figlio di una buona Je mano. crois que sur les cœurs peut tressaillir de Io joie credo che il suo ardente. cuore sta veramente gioisce dentro di Parce lei. que tout parent qui ne connaît le Seigneur Credo che tutti i Jésus, padri e i genitori che hanno conosciuto il Signore Gesù vous êtes Cristo contents des enfants, ils hanno prennent le amato i loro baptême. figli che loro amano il Signore Gesù Des ans Cristo. de cela, moi ou madame aussi, nous des enfants finissent prendre le baptême. 2 anni fa anche i miei due figli hanno preso il battesimo. Winnie et Akash. Viniakas. Nous sommes contents. Hanno amato tanto, siamo L'homme finit contenti. couler dans les yeux. Lacrime si scorre dentro i suoi occhi. Parce qu'il nous connaît. Ma noi sappiamo, Ça, l'alliance là, questa alleanza il y a une alliance è extraordinaire. un'alleanza straordinaria. Jusqu'à dernier jour de la vie, Dall'ultimo giorno della vostra vita, le Seigneur pour rester avec eux. il Signore rimarrà con voi. Le Seigneur pour surveiller eux. Il Signore vi sorveglierà. Comme à Valérie, Come sorella il Valerie. est content ce petit fils venu. E ama che suo figlio è venuto qua. Maintenant, à un moment donné, ce petit fils finit connaître le Un Seigneur. momento dunque che ha conosciuto il Signore Et maintenant, il a envie de baptiser avec le e Seigneur. adesso che vuole battezzare con il Signore. Nous applaudissons à des parents là. Applaudiamo questi due parenti. Parce qu'il y a la première génération qui peut connaître le Seigneur. Perché loro prima generazione che conoscono il Signore. Mais il y a 1000 générations encore besoin de connaître. Ma ci saranno ancora 1000 generazioni che conosceranno il Alleluia. Signore ancora. Alleluia. Amen. Amen. Voilà, nous sommes capables de mettre nous assis. Sediamo per favore. Ce soir, nous proposons une petite chose bien topique importante, c'est le baptême. Stasera parliamo su un topic molto importante che è il battesimo. Baptême veut dire un plongement Battesimo vuol dire un'immersione dans le Seigneur. nel Signore. Jésus même, lui-même, en personne, disait prendre le baptême. Gesù Cristo lui stesso ha dovuto prendere il battesimo. Pour Jésus, il prend le baptême. Per Gesù prendere il battesimo, Dieu, tu besoin organise une personne avant que Jésus lui vienne sur la terre. Dio doveva organizzare qualcuno per venire sulla terra per fare il battesimo a Gesù Cristo. Laisse-nous vers nous la Bible dans Matthieu chapitre 3, les versets 13. Matteo 3,17. Matthieu chapitre 3, les versets 13. Matteo 3,13. Prima Matteo 3, versetto 13. 13. Jésus est grand. Gesù era grande, L'Église catholique lui donne baptême à nos enfants aussi. la Chiesa Cattolica dà anche battesimo anche ai bambini piccoli. Nous pas compte avec eux de ce qu'ils ont fait. Noi non siamo contro di loro, quello che fanno, Ce que nous faisons, ma quello che noi facciamo, nous espérons que personne pas compte ça aussi. ma noi speriamo che anche questo che noi facciamo, le persone non vanno contro di quello che noi La Bible facciamo. dit Jésus est grand. La Bibbia dice Gesù è grande, Il a presque 30 ans. aveva 30 anni, Il approche avec Jean-Baptiste. è avvicinato con Giovanni Battista. La Bible dit dans verset 13. Versetto 13. Alors Jésus vint de la Galilée au Jourdain vers Jean. Allora Gesù venne dalla Galilea verso dal Giordano da Giovanni. Jean, c'est lui, personne qui t'y établit pour baptiser Jésus-Christ. Giovanni era stabilito la persona in cui che deve battezzare Gesù Cristo. Si parti et non Jean, Jésus parti pour capable être Se baptisé. non c'era Giovanni, Gesù Cristo non poteva essere battezzato. Comment si parti pour l'église, parti pour le pasteur, parti pour capable d'un baptême à deux personnes là ici. Come non ci fossero, se non ci fossero la Chiesa e Gesù Cristo, e noi non siamo qui a dare battesimo a queste due persone. Donc toute chose qui
Dieu les fait, tutte le cose che Dio fa il y a l'importance. ha un'importanza, Mais nous trouvons sur l'importance dans ce temps exact. ma noi vediamo la sua importanza nel tempo esatto. Voilà, Jésus fin approche avec Jean-Baptiste. Ecco, Giovanni è avvicinato a Giovanni Battista, Il dit, baptise-moi. ha detto, battezzami. Et Jean dit, comment mon capable baptise toi? E Giovanni dice, come faccio a battezzarti Gesù? Tu es plus grand que moi. Tu sei più grande di me, Tu es plus important que moi. tu sei più importante di me, Moi, mon besoin, le baptême ma par sono io toi. che ho bisogno del battesimo da te. Mais Jésus lui répond, Gesù rispose, il dit, laisse faire maintenant, dice, lascia che fa adesso, quand il est convenable que nous accomplissons ainsi tout ce qui est juste. lasciamo che si adempisci tutte le cose che siano giusti. Quand quelqu'un y prend baptême, Quando qualcuno prende il battesimo, il y a une juste quelque chose qu'il peut prendre. è una cosa giusta quello che sta Il peut prendendo. faire un bon travail dans sa propre vie. Sta facendo un buon lavoro nella sua vita, Il peut organiser la vie spirituelle sur la terre. sta organizzando la sua vita spirituale sulla terra, Il veut ouvrir la porte dans le ciel pour lui. sta aprendo una porta nel cielo per lui, Il peut créer une relation avec le Seigneur en personne. sta creando una relazione con il Signore in persona. Et la Bible dit, dès que Jésus eut été baptisé, il sortit de l'eau. Nel momento in cui quando Gesù fu battezzato esce dall'acqua, Il sortit de dans de l'eau. è uscito dall'acqua, Tu besoin de l'eau. ci deve essere l'acqua. Peut-être une personne pas qui connaît un baptême ce soir. Può darsi alcune persone che non sapevano che c'è il battesimo stasera, Ou bien je peux penser parce qu'il était à cause d'une piscine. o magari siete pensando che adesso è estate abbiamo messo la piscina davanti. Non, pas pour ça. Non è per il caldo, Pour des personnes spéciales. ma Ça. sono due persone speciali che devono prendere il battesimo. Dans sa Milan-là, il y a beaucoup de monde dans sa piscine. Là. A Milano tante persone hanno questa piscina. Dans beaucoup d'endroits, tu es capable de trouver une piscine pareille. Tante città puoi trovare una piscina così uguale, Mais l'importance de sa piscine dans sa église, elle est très ma importante. l'importanza di questa piscina in questa chiesa è molto importante. La Bible dit, La Bibbia dice, allez prêcher la bonne nouvelle. andate a predicare la buona novella. Matthieu, In Matteo chapitre 28, 28, verset 19. versetto 19. Matthieu 28. Matteo 28, Donc Jésus 19. finit sorti dans de l'eau. Abbiamo visto che Gesù è uscito dall'acqua. Maintenant, là, Jésus dit, Gesù disse, Jésus peut dire à nous, Gesù sta dicendo a nous noi, fait exactement ce que Jésus lui fait faire et ce qu'il lui dit à faire. e noi facciamo esattamente quello che Gesù ha detto di fare e noi facciamo lo stesso. Voilà, verset 19, il dit à nous, Versetto 19 dice, allez, andate, faites de toutes les nations des disciples. dunque fate discepoli di tutte le nazioni, Il bien écrit les nations. delle nazioni, Les nations. tutte le nazioni. La terre, la terre, il y a plusieurs nations. Su questa terra ci sono tante nazioni. Jésus pour toutes nations. Il dit. Gesù è per tutte le nazioni. Ça veut dire, faites de toutes les nations des disciples. Fate tutte le nazioni i miei discepoli. Pour faire une personne venir un disciple, Per fare qualcuno diventa il mio discepolo, c'est lui qui peut marcher avec le Seigneur. colui che camminerà con il Signore, Il est besoin baptisé. deve essere battezzato. Il dit, les baptisants au nom du Père, au nom du Fils, au nom du Saint-Esprit. Battezzandolo nel Padre, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Baptisé au nom du Père, au nom du Fils, au nom du Saint-Esprit. Battezzare nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. C'est une formule que Dieu finit de donner, Questa è una formula che Dio ci ha dato qui nous peut appliquer dans Nissan sur la vie et dans Geneviève sur la vie. e che noi applichiamo dopo nella vita di Nisha e di Genevieve nella sua vita. Nous pouvons plonger dans sa délo-là. Lo mettiamo nell'acqua e lo immergiamo nell'acqua. Nous pouvons dire au nom du Père, au nom du Fils, au nom du Saint-Esprit. Dirò nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Et là, nous pouvons tirer eux. E poi lo tirerò fuori. La vie transformée. La loro vita si è stata trasformata. Tout quelque chose ancien, lui pénétrer dans sa délo-là, lui aller. Ogni cosa vecchia sarà penetrata nell'acqua. Le nettoyage complet. Pulisci una pulizia generale. C'est le dernier travail qui pose même je peux faire. È l'ultimo lavoro che voi state facendo da voi stessi. Et dès ce moment-là, E da quel momento in cui le Saint-Esprit il prend contrôle de sa bonne personne-là. lo Spirito Santo prende controllo di queste persone Et il enseigne eux de vivre dans la précepte et dans le commandement de Dieu. e insegna loro nel principio di vivere nei comandamenti di Dio. La Bible dit à nous, La Bibbia ci dice, si quelqu'un n'est pas baptisé, Marc chapitre 16, Marco capitolo 16, se qualcuno che non viene battezzato, il dit, le Dici. verset 16, il versetto 16, un verset que nous tous nous connaissons vite, Marco on peut passer, 16. on peut aller. C'est lui qui croira et Colui qui che sera crederà baptisé, sarà sera sauvé. battezzato, sarà salvato. C'est lui qui croira.
Colui che crederà et qui sera baptisé sarà battezzato, sera sauvé. sarà salvato. Mais celui qui ne croira pas Colui che non crederà sera condamné. sarà condannato. Il est bien clair. È molto chiaro Quand qui. quelqu'un il croit dans le Seigneur, Quando qualcuno ha creduto nel il Signore, besoin complète sur l'appel. deve completare la sua chiamata. Si Dieu peut appeler une personne Se Dio sta chiamando qualcuno, comme à ses enfants, come suo figlio, il besoin complète sur l'appel deve completare la sua chiamata en baptisant. nel battezzando. Quand il est baptisé, Quando sarà il battezzato, complète travail completa il suo lavoro, que Dieu finit appelé dans la vie pour quello faire. che Dio ha chiamato nella sua vita per fare. Maintenant, la Bible dit, La Bibbia ci dice adesso, nous tous nous pécheurs, tutti noi siamo peccatori, nous tous nous pécheurs. tutti noi siamo peccatori. La Bible dit à nous, La Bibbia ci dice, dans Luc 19, in Luca 19, nous tous nous venons la Bible dans Luc 19. tutti noi abbiamo la nostra Bibbia in Luca 19, Luc 19, Luca 19, Luc 19, Luca 19, verset 10. e versetto 10. Il dit, quand le Fils de l'homme, Dice, perché il figlio dell'uomo, quand le Fils de l'homme dans la Bible finit écrit, veut dire Jésus ça. il figlio dell'uomo vuol dire Gesù nella Bibbia. Jésus finit venu, Gesù è venuto pas pour condamner, non per condannare, pas pour détruire toi, non per distruggerti, mais Jésus finit venu pour chercher toi. ma Gesù è venuto per cercarti. Tu es une personne perdue. Tu eri una persona perso. Il est vrai que Dieu finit créer toi, È vero che Dio ti ha creato. mais tu peux marcher dans le chemin qui toi te t'illait. Tu camminavi nella strada quello che tu volevi tu. Tu peux faire ce qui toi te l'est. Tu facevi quello che le cose fa piacere a te. Tu peux marcher dans le chemin de Dieu. Non camminavi nella strada di Dio. Tu peux obéir à ton Créateur. Non obbediva il tuo creatore. Continuellement, tu peux pécher contre lui. Continuamente tu lo peccavi di lui. Et pas seulement tu peux pécher. E non soltanto che pregava con lui. Dans Jérémie chapitre 2, la Bible dit que In tu peux Geremia faire tout 12:2 péché contre lui. tutti i peccati contro di lui, Connais qui Dieu est, colui che conosce Dio, lui ton Créateur, che è il tuo creatore, mais tu peux servir lui. ma tu non lo stavi usando. Tu peux demander aide. Non stavi chiedendo aiuto a lui. À cause de ça, la Bible dit le Seigneur Jésus finit venu pour chercher toi. E per questo la Bibbia dice il Signore Gesù Cristo è venuto per cercarti. Pour celui qui finit chercher lui. Colui che è già cercato, Nous disons gloire à Dieu. diciamo gloria a Dio. Jésus finit chercher toi. Gesù ti ha cercato, Est-ce que Jésus finit trouve toi? Gesù ti ha Nous disons gloire trovato, à Dieu. diciamo gloria a Nous Dio. disons gloire à Dieu. Diciamo gloria a Encore Dio. une fois, gloire à Dieu. Diciamo gloria a Dio. Parce qu'il récite trouve nous. Che riesce a trovarti. Nous ne récitons sur la voix. Siamo riusciti a sentire anche la sua voce. Jésus dit à celui qui entend la voix. Gesù disse colui che mi sente la mia voce, Il pour connaître la voix. conosce la mia voce Et il pour suivre moi. e mi seguirà. Même nous pas trouver, Anche se noi non lo vediamo, mais me croire. ma io credo L'église, la Chiesa les confesser e confessa que Jésus est vivant. che Gesù Cristo è Jésus est vivente. puissant. Gesù Cristo è Que Jésus potente. est là. Gesù Cristo è qui, Il est le chemin, è la strada, il est la vérité è la verità, et il est la vie. è la vita. La Bible ici dit à nous, E la Bibbia ci dice il qui, vient chercher nous. è venuto a cercarci. Quand il finit chercher nous, Quando già finisce di cercarci, il dit il sauve nous. dice che ci salva. C'est lui qui t'y perdit. Colui che l'ha perduto. C'est soit des personnes. Stasera due persone. Jésus finit chercher. Gesù vi ha cercato Et maintenant, il peut sauver. e adesso vi sta salvando adesso. Il peut sauver. Vi sta salvando adesso. La Bible dit à nous, La Bibbia ci dice, Jésus finit venir Gesù è venuto pour chercher per cercare et pour sauver. e per salvare. Maintenant, Adesso, une fois qu'il cherche nous, il finit sauve nous, una volta ci ha cercato e ci ha salvato, il instruit à nous. ci istruisci, Parce qu'il nous famille, perché la nostra il famiglia instruit à nous. ci ha istruito Dans la façon qu'ils autres familles finissent instruire. nel modo in cui i nostri genitori ci insegnavano a Et noi. une fois, nous posons une question. A volte noi ci facciamo delle domande, Nous, le une famille, nostre famiglie, leur Dieu, su Dio, mais eux n'ont aucune réponse pour donner. ma loro stessi loro non hanno nessuna risposta da darci, Parce qu'ils n'ont pas encore connu Dieu. perché loro non hanno ancora conosciuto Dio. Dieu est en esprit. Dio è in spirito, Dieu est en vérité. Dio è in verità, Dieu est côté en vie. Dio è dovunque tu Dieu sei, est à côté toi, Tolé. Dio va dovunque tu vai, Dieu il reste avec toi. Dio rimane con te, Mais fondamentalement, ma fondamentalmente Dieu a envie Dio vuole une place. un posto, Une place. un posto, Pas dans ça l'église là. non in questa chiesa, Pas là-haut, ici. non sopra qui, Mais dans toi. ma dentro di te, Ici. e qui. Dieu a envie Dio vuole qu'il habite ici, qu'il y habite ici. che tu vivi dentro di Lui, nel suo cuore. Dieu a envie Dio vuole une place dans toi. un posto dentro di te, Une place un posto pour être capable d'honorer, per pour être onorarlo, capable de servir lui. per servirlo, Pour lui, il est capable d'instruire toi. affinché che Lui può istruirti. Laisse-nous voir la Bible dans Matthieu chapitre 10. Matteo 10,
Matthieu chapitre 10. Matteo 10, Dieu lui fait, le Seigneur fait faire beaucoup attention il Signore ha fatto tanta attenzione avant de choisir une personne. prima di scegliere qualcuno. Dieu lui fait beaucoup attention Dio ha fatto tanta attenzione avant de chercher toi. prima di sceglierti. La Bible dit à verset 1er, La Bibbia dice verso il primo, puis il fit appel 12 disciples. poi ha chiamato 12 suoi discepoli. Et ces 12 disciples-là, c'est Pierre, André, Questi 12 discepoli erano Andrea, Pietro, Jacques, Jean, Giacomo, Giovanni, Philippe, Filippo, Barthélemy, Bartolomeo, Thomas, Tommaso, Matthieu, Matteo, Jacques, Giacomo, Thaddée. Tardei, Et la Bible dit à Simon Simone et Judas. e Giuda. Maintenant, nous ajoutons encore des personnes. Adesso aggiungiamo 2 persone ancora, Nissan et Geneviève e là-dedans. Nissan e Geneviève, Parce qu'ils ont envie de se disciples. perché voi volete diventare suoi discepoli. La Bible dit, tels sont les disciples que Jésus envoya. Quali sono i discepoli che Gesù manda Après leur avoir donné les instructions suivantes. dopo aver dato l'istruzione per seguire? Quand on finit par le baptême, Quando avete preso il battesimo, il n'est pas terminé la même. non finisce qui, Il y a une instruction. ci deve essere Il l'istruzione, y a une information. ci deve essere informazione. La Bible ici dit à nous, La Bibbia ci dice qui, 75 instructions de Jésus fin données. 75 istruzioni Gesù ha dato. Qui nous besoin faire, Cosa che dobbiamo fare qui nous pas besoin faire. e cosa non dobbiamo fare. Souvent des fois, Spesso Dieu, quand Dio, nous approchons avec lui, quando avviciniamo a Dio, nous dit à Dieu, dici Dio, fais telle quelque chose fa qualcosa pour nous. per noi. Mais Dieu dit à nous, Ma Dio dici, pas faire telle quelque chose non fare queste cose, de pour reçu. tu riuscirai. Mais nous, nature Ma noi, la nostra de l'homme, natura di tous uomo, les temps, il est là. è sempre qui. Nous dit à Dieu, Diciamo Dio, qui nous besoin faire. cosa dobbiamo fare? Mais une fois, nous besoin poser nous la question, Ma a volte faccio delle domande. qui nous pas besoin faire, Cosa che noi non dobbiamo fare? que Dieu n'est pas attristé avec nous. Quello che Dio non ci, affinché Dio non ci atttristi 75 dentro di noi. l'instruction lui donner. 75 istruzioni ci dà. Qui lui besoin faire, Cosa dobbiamo fare? qui pas besoin faire. E cosa che non devi Qui fare. activité tu besoin faire. Quale attività che devi Qui fare? ban travail tu besoin faire. Quale lavoro che tu devi fare? Pendant qu'ils ont faire ce travail-là, comment je besoin faire lui? Mentre state facendo questo lavoro, come dovete fare? Quand je besoin faire lui? Dovete farlo. Ban Il posto. information très utile lui donner. Delle istruzioni molto utili per farle. Besoin l'instruction. Ci deve essere Quand je istruzione. finis prendre le baptême, Dopo avete preso il battesimo, besoin est dans l'instruction. dovete avere istruzione. Quand Jésus finit de donner l'instruction, Quando Gesù ha dato l'istruzione, il donne ban la responsabilité. ci dà anche le responsabilità. Quand le Seigneur pour donner ça l'information là, Quando il Signore vi dà questa ça informazione, l'instruction là, questa istruzione, il pour donner responsabilité. vi darà anche la responsabilità. Après qu'il donne responsabilité, Dopo aver dato la responsabilità, il donne l'autorité. e vi dà anche l'autorità. Premièrement, nous donne à une personne une responsabilité. Primo modo diamo a una persona una responsabilità. Là, sa personne là, il recevoir l'autorité. E poi dopodiché questa persona riceve Et quand l'autorità. quelqu'un n'y connaît, il est responsable pour quelque chose, E quando qualcuno sa che è responsabile di Dieu qualcosa, finit donner sa l'autorité là. Dio ha dato questa autorità. Quand il connaît l'autorité, Quando conosce la sua autorità, il exerce ce travail là avec pouvoir. esercita questo lavoro con potere, Maintenant, con quand Dieu potenza. appelle les autres, Quando Dio vi sta chiamando, première petite chose, il dit aux autres, tous ceux qui croient dans moi, prima cosa Dio dice, ogni cosa che voi avete creato je in ne me, suis pas enfant de Dieu. ogni cosa quando voi avete creduto in me, voi Quand tu es diventete un figli enfant di de Dio. Dieu, Voi diventete figli di Dio. Dieu sur la case, lit toute la case. Dio, la sua casa è la tua casa. Parce qu'un enfant se place ensemble avec ses parents. Perché è un figlio, la sua casa, il suo posto è vicino ai suoi genitori. Dieu lit ton papa. Dio è tuo padre. Dieu lit ton papa. Dio è tuo padre. Il pour prendre soin de toi. Prenderà cura di te. Chaque moment de ta Ogni vie. momento della tua vita. Il pas pour abandonner Non toi. ti lascerà mai. Mais toi, tu as besoin de rester fidèle. Ma tu devi rimanere sempre Parce que fedele. Dieu lit tout le temps fidèle. Perché Dio è sempre Dieu fedele. lui rejette du bien. Dio cerca sempre il tuo bene. Amen. Amen. Donc nous trouvons que Dieu lui donne une instruction, Vediamo che Dio dà delle istruzioni, lui donne une responsabilité. dà anche delle responsabilità. Après qu'il lui donne une responsabilité, Dopo aver dato la responsabilità, lui donne l'autorité. ci dà anche l'autorità. Et après qu'il donne l'autorité, E dopo aver dato l'autorità, lui donne un pouvoir. e dà anche potere. Maintenant, laisse-nous ouvrir la Bible un moment dans Actes des Apôtres. Atti degli Apostoli, Actes des Apôtres, chapitre 8, capitolo 8, verset 26. Mon il père versetto vite. 26.
Un ange du Seigneur Un angelo del Signore s'adressant à Philippe parlò a lui dit, Filippo e dice, Philippe, tu es un disciple. Filippo era un discepolo. Mia, allora, che succede? Che succede? Un ange du Seigneur s'adressant à Philippe lui Un angelo dit, del Signore avvicinò a Filippo e disse, lève-toi, alzati, va du côté du midi. va verso il mezzogiorno. Philippe, tu es un disciple de Jésus. Filippo era un discepolo di Gesù. Car tu peux dormir, Può darsi che stava car dormendo, tu peux assiser, può darsi che stava sedendo, tu peux relax. era relax, Tu pas tu n'en as rien pour era faire. rilassato che non c'era niente da fare. Mais le Seigneur il a quelque chose pour faire à travers toi. E il Signore dice che c'è qualcosa da fare attraverso di te, Dieu Filippo. pour servir toi, Dio ti userà, parce qu'il te ses enfants. perché tu sei suo figlio. Il dit, lève-toi, va du côté du midi. Dici, alzati, vai verso il mezzogiorno, Sur le chemin qui descend à Jérusalem, à Gaza. sulla strada da Gerusalemme a Gaza, C'est lui qui est désert. quello che è deserto. Souvent des fois, A volte, spesso, du monde pensait le persone pensano que Dieu pas trouvé quand tu es dans le désert. che Dio non vede che tu sei nel deserto. Mais au contraire, A caso contrario, Dieu les trouve plus bien quand tu es dans le désert. Dio vede meglio quando tu sei nel Parce deserto. que chaque fois qu'il te donne un problème, Perché ogni volta quando tu sei nel problema, dans tous les cas, quelque part, nel tuo cuore, qualche tu parte, peux crier Dieu. tu stai gridando Capable de Dio. pas connaître qui Dieu te peut crier. Può darsi che non stai con Dio che sta gridando. Mais nous, bon Dieu, il a une bonne oreille. Ma il nostro Dio abbia un buon Tourne avec orecchio. le prochain, Diciamo mon il bon prossimo Dieu, dici, une bonne oreille. il mio Dio ha un buon orecchio. Mon bon Dieu, il a une bonne oreille. Il mio Dio ha un buon orecchio. Il tendait, Sente il trouvait. e vede Là-bas, dans sa place désert là, questo posto deserto. il y a une personne qui peut passer. C'è una persona che passava lì al momento. Il pas connaît quelque chose de Dieu, Non conosceva le cose di Dio, mais il connaît qu'il y a un Dieu existe. ma sapeva che c'era un Dio che esiste. Personne pas connaît Dieu se profondeur. Nessuno conosce la profondità di Dio. Personne jamais pour connaître Dieu se grandeur. Nessuno conoscerà la profondità di Dio, Personne la pas sua pour connaître grandezza. tout Dieu. Nessuno conoscerà Dio, Parce que Dieu il est trop grand. perché Dio è troppo grande. Son miséricorde est trop grand. La sua misericordia è troppo grande. Ce qu'il nous peut recevoir, Quello che noi stiamo ricevendo c'est seulement en la poussière. è solamente una polvere. Personne pas connaît son grandeur. Nessuno conosce la sua Donc, il y a grandezza. une personne C'era qualcuno qui connaît Dieu, conosceva Dio, mais il Dio pas connaît son grandeur. e non conosceva la sua grandezza. Il pas connaît Dieu qui est en vie avec lui. Non conosceva cosa Dio voleva con Et lui. voilà sa personne-là, tu peux sortir. Ecco questa persona che usciva Et tu adores bon Dieu en esprit, en e vérité. andava ad adorare Dio in spirito di verità Et tu peux retourner e tornava dans ce char. nel suo carro. Verset 28, il dit, Il versetto 28 dice, sans retourner, senza ritornare, assis sedeva sur son char, al suo carro. et lisait les prophètes Ésaïe. Eliseo, il profeta. L'esprit dit à Philippe, Lo spirito dice a Filippo, bon Dieu, c'est l'esprit qui pousse-toi lo spirito di Dio ti spinge pour faire un bon travail. per fare il buon lavoro. Mauvais esprit qui pousse-toi Lo spirito cattivo pour ti faire un mauvais spinge travail. per farti fare cattivo Mais lavoro. quand l'esprit de Dieu est venu, Ma con lo spirito di Dio quando vieni, quand il est présent, quando è presente, aucun mauvais esprit n'est pas capable de venir près que toi. nessuno spirito può venire intorno a te. Mais du moment où l'esprit de Dieu n'est pas là, Ma nel momento in cui quando lo spirito di Dio non le è qui con mauvais te, esprit a accès lo spirito che è cattivo ha accesso, libre è libero pour venir, per venire, pour détruire toi. per distruggerti. L'esprit mauvais, Lo spirito il cattivo détruit. e distrugge. Le Saint-Esprit, Lo Spirito Santo il construit. costruisce. Tourne avec ton prochain. Gira con il prossimo. Dis merci. Dici Le grazie Saint-Esprit, che lo Spirito il Santo construit à moi. che mi sta Il costruendo, peut construire à moi. che mi sta Il peut costruendo, construire à moi. che mi sta En costruendo gloire et en gloire. in gloria e in Nous peut gloria, avancer che mi sta facendo pas à pas. passo dopo Nous peut passo. approcher avec le Seigneur. Mi sto avvicinando al Signore. L'Esprit du Saint-Esprit, Lo Spirito Santo il dit à Philippe, dice Filippo, avance, spostati, approche-toi avvicinati de ce char. di questo carro. Un discours arrivé. Un discorso succede lì, Tu peux comprendre non si va a comprendere. le Seigneur Jésus qui vient faire. Il Signore Gesù Cristo cosa è venuto a Il y a fare? beaucoup de monde pas comprendre Ci sono ça. tante persone che non riescono a comprendere. Jésus finit venu Gesù è venuto pour mourir dans ta place. per morire nel tuo Tu ne posto pas payer affinché tu non paghi. A conséquences conseguenza, qui te finit faire. quello che tu hai La fatto, Bible dit la Bibbia dice, péché peccato, qui te tue faire quello che tu hai et qui fatto te ne faire. e di quello che hai Et tu fatto peux amener toi ti portava dans l'amour. nella morte. Pas tiennant. Non c'era, Aucune solution non c'era sua pour te soluzione sortir per uscire depuis là-dedans. dentro lì. Tu es capable de donner tout. Tu potevi dare tutto, Tuo ogni bien. cosa, il tuo bene. Tu es capable Tu potevi de dare donner tout l'amour. tutto il tuo amore, Mais il n'est pas suffit. ma non è Tu abbastanza. n'es pas capable de plaire à Dieu. Tu non potevi far piacere a Dieu, Dio. tu peux trouver ton erreur. Dio vedeva le tue ore, Tu peux trouver ton péché. vedeva i tuoi peccati. À cause de ça, E per questo Jésus Gesù fin venu. è venuto, Il mot dans ta place. è morto nel tuo Quand posto. Dieu Quando Dio les trouve nous, ci vede, il trouve Jésus ci vede Gesù in qui Cristo paye nos péchés. che ha peccato, non Ce supera il suo prix. peccato
il suo nos prezzo, péchés, i nostri peccati, ce prix il suo prezzo, infini payé. ha già pagato. Le diable, Il de diavolo, temps en temps, ogni tempo Divini. vieni pour dire à toi, per dirti, te dans erreur, tu sei te nell'errore, dans péché. tu sei nel peccato. Mais le Saint-Esprit, Ma lo Spirito Santo Livini, vieni, lui dit à toi, ti dici, te dans la sainteté de tu sei Dieu, nella santità di te dans Dio, pleine grâce de tu Dieu. sei pieno della grazia di Si Dio. n'importe quelle erreur Qualsiasi te errore, fin faire, quello che tu hai fatto, nous Jésus, il nostro Gesù Cristo, nous Jésus, il nostro Gesù les fidèles, è fedele, les justes, è giusto pour lui pardonner. per perdonarci N'importe quelle erreur, qualsiasi errore, n'importe quel péché, qualsiasi peccato. Jésus, Gesù il est capable può et il envie. e vuole, Nous dit, il est capable diciamo, può et il envie. e vuole, Nous dit, il est capable diciamo, può et il envie. e vuole Pardonne-nous. perdonarci. La Bible dit, La Bibbia dice, Philippe, il explique Filippo ha spiegato sa personne là. questa persona Il dit, e dice, à un moment donné, è il momento, il comprend riesce a la comprendere parole de Dieu. la parola di Dio, Il comprend ha compreso qu'il bisait cosa devi un fare. engagement Ti deve essere un'alleanza avec Dieu. con Dio. Beaucoup de Tante ils persone engagent sono avec ingaggiate beaucoup d'occupation. con tante occupazioni, Vous êtes engagés hanno avec ingaggiato le travail. con il loro Vous êtes lavoro, engagés sono avec ingaggiati votre bonhomme. con i loro Vous êtes mariti, messieurs. con i loro, Vous êtes enfants. con i loro figli, Vous êtes la case. con la loro casa, Vous êtes con il bien-être. loro benessere, Vous êtes beauté. con la bellezza, Engagés avec ban gymnase. ingaggiati con la ginnastica, Football. calcio, En dehors. fuori. Dieu n'est pas contre ça. Dio non è contrario Mais di questo. première petite chose, Ma prima cosa, premier l'engagement prima ingaggiamento, qu'une quello personne, che qualcuno les bisins un an, deve prendere c'est avec son créateur. è col suo creatore. Premier l'engagement Primo qu'une ingaggiamento personne, che qualcuno les bisins un an, che deve essere avec le avere Seigneur Jésus. con il Signore Gesù Cristo. Sa personne fin comprend Questa persona sta a qu'il bisins comprendere. un engagement. Ci deve essere un ingaggiamento. La Bible dit, La Bibbia dice, sa personne là, questa si persona peut travailler lavorava dans une bonne place, un buon posto, les petits bisins manquent rien. non mancava Il niente, tient un champ pour lui. era al campo Il peut per travailler lui. avec une reine. Lavorava con una L'argent, l'eau, regina, pas faire défaut. argento e soldi non faceva Mais dans un difetti, coin, ma un dans angolo nous les cœurs, nel suo cuore, l'argent, l'eau, argento e il n'est oro, pas capable non può couvrir coprire l'appétit spirituel. l'appetito Mais spirituale. l'appétit Il nostro appetito spirituel, c'est seulement e Dieu est solamente capable Dio può, de pouvoir lui. può À cause de ça, provvedere. Jésus finit dire, E per questo Gesù ha detto, moi, moi de l'eau, io sono c'est l'acqua, lui qui boit en moi. colui che beve da Un me fleuve d'eau pour è sortir. un fiume d'acqua Moi, viva. moi du pain, Io sono il c'est lui pane, qui mange moi. colui che Il mangerà n'est pas gain faim en non avrà dehors. mai più Nous fame. avons un appétit Abbiamo spirituel. un appetito spirituale. Riche comment tu étais, Ricco come sei, grand comment tu étais, Grande come sei. intelligent comment tu étais. intelligente come sei, De bizin aimant Dieu dans tous les cœurs. tu devi avere Dio nel tuo Et cuore. voilà sa personne-là. Ecco questa persona Les diamants ont envie de faire l'engagement dice avec voglio Dieu. ingaggiare con Dio, Et vuole Philippe fare dit, un'alleanza con Dio. si tu E as envie Filippo de faire dice, un engagement, se tu vuoi fare un'alleanza con Dio c'est par le baptême. e con il Tu battesimo, es capable de faire un engagement. tu puoi fare un ingaggiamento con Dio, L'engagement un impegno qui te peut faire che tu farai par de l'eau. con l'acqua Il y a un engagement public. e un ingaggiamento pubblico. Mais maintenant, la Bible dit à nous La Bibbia ci dice qui. La Bible dit toute chose qu'on te fait en 2 ou 3 personnes. C'est vrai, pas vrai? La Bibbia dice quando tu fai una cosa lo fai in 2 o 3 persone. Disons un en 2 témoins. Ci deve essere 2 testimoni. Mais là-bas, nous trouvons. E noi vediamo, Écrit comme ça, nous pas trouvé qui tient dans le du monde. è scritto lì, noi non vediamo che non c'è 2 persone. Mais la Bible dit à nous, Ma la Bibbia ci dice sa personne-là, elle est dans un char. quella persona era dentro un carro. Une personne qui tu peux diriger sa char-là. Qualcuno che dirigeva questo È vero o carro. vero? Vero o no? Lui, tu peux assister en dedans. Lui sedeva Tiens dentro. à Philippe. C'era Filippo. Tiens à sa personne-là. C'era quella Et tiens persona à sa personne qui tu peux diriger sa char-là. e c'era quella persona che portava questo carro. Je dis 2 personnes. Erano 2 persone. Plus sa personne que tu peux prendre baptême là. Più quella persona che prendeva il À battesimo. cause de ça, la Bible est claire. E per questo la Bibbia è Pas de chiara. confusion dans la Bible. Non c'è confusione nella Tout ce Bibbia. qui est écrit, c'est la réalité, la Ogni cosa che c'è vérité. scritto è la verità, è la Il est realtà. reposé È depositato sur le nom sul nome de Dieu. di Dio. Dieu n'est pas capable de faire erreur. Dio non può sbagliare. À cause de ça, E per questo la Bible dit, la Bibbia dice, devant 2 personnes, davanti a 2 persone, Philippe baptise lui. Filippo lo Sa battezza. personne la même dit, Questa persona dice, qui empêche-moi cosa mi impedisci pour prendre le baptême? per prendere il battesimo? Philippe dit une seule petite chose. Filippo dice solo una cosa. Verset 37. Il verso 37 Nous tous nous dice, lisons dans la Bible. tutti noi lo leggiamo nella nostra Bibbia. Atti 8:37 Marco. Atti, grazie. Atti 8:37. A Esapo 8, 37.
Et dire, E dice, Philippe dit, Filippo disse, si tu crois se tu credi de tout ton cœur, con tutto il tuo cuore, pas ton maman qui besoin croire, non è tua madre che devi credere, mais la connaît, loro lo sanno. quand me donne leçon, Quando io do gli insegnamenti, me dis aux autres, vi dico, pas écoute ton maman, non ascolta tua madre, pas écoute ton papa, non ascolta tuo pas padre, écoute ton boulot, non ascolta tuo marito, pas écoute ton madame, non ascolta tuo marito, pas tua écoute moglie, personne, non ascolta nessuno, écoute tous les cœurs. qui ascolta te solo il tuo cuore. Le dire, E dice, si tu crois se tu credi de tous les cœurs, con tutto il cuore, c'est possible. è possibile. Et l'unique répondit, E l'annuncio rispose, je crois io credo que Jésus-Christ che Gesù Cristo est le Fils de Dieu. è il figlio di Dio. C'est une grande chose, ça. Questa è una grande cosa, questo. Pas tout le monde qui est capable de croire. Non tutte le persone possono credere. Seulement Solamente celui qui naît de nouveau. colui che nasce di Seulement nuovo. Solamente, Celui qui le Seigneur fait un travail dans son cœur. solamente colui che il Signore ha fatto un lavoro dentro il suo cuore. Dieu fait tous les. Dio l'ha toccato. Il est là qui est capable de dire E poi le persone Je possono dire, crois. io credo que Jésus-Christ che Gesù Cristo est le Fils de è il Dieu. figlio di Dio. La Bible dit à nous dans 1 Jean chapitre 5, Ma verset invece in 1er, 1 Giovanni, Le capitolo Dio. 5, dice, quiconque chiunque croit crede que Jésus-Christ che Gesù est le Cristo Fils de Dieu è il figlio di Dio, est né de Dieu. è nato di Dio. Dieu fait donner une naissance Dio ha dato una nascita spirituelle. spirituale. Donc, ça, une personne-là, Queste persone, je peux prendre le baptême, se ne prende il battesimo, me fin demande bien, le ho chiesto bene, est-ce qu'ils croient voi credete de tous autres les cœurs con tutto il vostro cuore que Christ che Cristo est le Fils de Dieu. che è il figlio di Dio. Si tu crois, Se tu credi il est là, mon capable, baptise-toi. e poi io posso battezzarti, Nous pas donne baptême. io non do battesimo Seulement le nous d'ailleurs pour nous écrire combien de monde nous donne baptême. solamente la nostra gente per sapere quante persone, la quantità di persone Nous che danno pas di donne battesimo. baptême Noi non diamo battesimo dans l'église. nella chiesa Seulement pour faire l'église qu'on est qui nous peut donner baptême. solamente per far vedere la chiesa che noi diamo il Nous donne battesimo. baptême à une personne Noi diamo il battesimo per le qui persone vraiment je ne connais che veramente hanno conosciuto que Jésus-Christ che Gesù Cristo est le Fils de Dieu. è il figlio di Dio. La Bible dit, La Bibbia dice, Jésus-Christ, Gesù le Cristo, Fils de Dieu, figlio di Dio, fin vini, è venuto, il mort morto dans nos places, per il nostro il posto, paye nos péchés, ha pagato il nostro peccato, ce salaire, il suo salario, et aujourd'hui, e oggi nous libres. noi siamo liberi. liberi. Noi siamo Un liberi. engagement Il nostro ingaggiamento, spécial que je peux le e faire. specialmente cosa state facendo, Personne n'est pas capable de détruire ça l'engagement. nessuno può spezzare questo ingaggiamento. Vous êtes capables de détruire lui. Voi potete spezzarlo, Mais dans distruggerlo, part de Jésus, Jésus jamais les détruire ma sur nella parte di l'alliance. Gesù Cristo non farà mai Vous êtes questo. capables de violer cette alliance-là. Voi potete Violare questa violare questa legge. legge, Ma lui non viola mai. ma lì proprio castellare la Voi legge. potete essere infedeli. Gesù che va a essere fidele, Ma lui rimane fedele. ma lì tu devi essere fidele. Tu puoi peccare. Tanto che va per péché, Domani puoi peccare. dove che va péché. Questo non vuol dire che quando hai preso battesimo non peccherai più. Ça ne veut pas dire que tu prends baptême, aujourd'hui tu vas pécher jamais. Puoi peccare. Toi tu vas pécher Però encore. tu hai Mais tu il as diritto di chiedere il perdono. tu as droit pour demander le E pardon. il Signore rientra nel tuo Que le cuore. Seigneur rende ton Non cœur de ti nouveau. abbandona mai. Tu n'as pas abandonné jamais. Sarà sempre vicino Tout a le temps il te. va avec toi. Perché Lui è buono. Parce qu'il est bon. Lui è fedele. Parce qu'il est fidèle. Il patto che state andando a fare L'alliance que je peux faire è un patto molto importante. est l'alliance bien Più importante. importante di ogni patto che Plus important esiste. qui existait. Sappiamo che questo patto Nous connaissons è l'alliance là. eterno. Qualsiasi Eterno. chiesa tu voi andrete, N'importe quelle église può aller. trovate il tavolo, Vous trouvez la table. potete avvicinare con il corpo e con il Vous sangue. êtes capable d'approcher la Potete table. Vous rinnovare vostra êtes forza, capable de renouveler la force. abbattuto come siete, Craser comme vous êtes. ma lui può rinnovare la sua forza dentro di voi. Ma Lily est capable de renouveler la force qui est dans eux. Perché? Qui fait? Perché avete un patto. Parce que dans l'alliance. Tutto quello suo Tout ce qui est pour lui, diventa tuo. il vient pour eux. Tutto quello tuo Tout ce qui est pour toi, diventa suo. il vient pour lui. E spero Et moi, je che crois questo messaggio que c'est un message. sta rinnovando anche il battesimo delle persone che hanno preso Et vous pouvez faire un message pour un renouvellement, une personne qui ne prend baptême. tanti anni fa Beaucoup l'année fois, o l'anno scorso ou l'année dernière, o quelle che sta per prendere, ou bien ce qui peut sta pensando di ce prendere. qui peut penser par le prendre lui. Se tu credi Si toi tu crois che Gesù Cristo que Jésus-Christ è il figlio di Dio, est le Fils de Dieu, allora tu puoi fare questo battesimo. alors toi tu es capable de prendre ce baptême là. Se no, no. Sinon, tu es Amen. capable. Amen. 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 Alleluia. Alléluia. Ecco,
Ci prepariamo. Chiediamo preparo. a tutti i corali di salire su. Tu vas encore monter là-haut, per favore? Io vado a cambiare un attimo e arrivo. Non lasciali andare. Alleluia. Dopodiché prenderemo la Santa Cena insieme. Après ça, nous prenons la Sainte Seine. Ci siete? Vous êtes là même? Ci siete? Vous êtes là même? Ok. Un ultimo versetto che voglio aprire. Un des versets mu jëzët. L'ultimo versetto. Un des versets mu jëzët. Luca 15. Luc chapitre 15. Luca 15. Luc chapitre 15. Luca 15. Luc chapitre 15. C'est prêt? Encore? È pronto? Metti, sì. 2 minuti. Luisien, fratello Luisien, aspettami 2 minuti, solo finisco questo. Versetto 4. Verset 4. Quel homme d'entre vous, s'il a 100 brebis et qu'il en perde une, ne laisse les 99 d'autres dans le désert pour aller auprès de celle qui est perdue? Quale fra voi, se ha 100 pecore e ne perde una, non lascia le 99 nel deserto e ne va dietro alla perduta finché non lo trovi? Jusqu'à qu'il les retrouve. Finché che la ritrova. Ça lui fait moi un rappel, Questo mi fa ricordare quelque chose d'extraordinaire. qualcosa di straordinario. Combien de fois il est arrivé Quante volte è successo dans la vie, nella nostra vita? on tape la porte à une personne, Abbiamo bussato alla porta di qualcuno, une fois, una volta il n'est pas ouvert, non ha aperto, 2 fois, seconda volta il n'est pas ouvert, non ha aperto, 3 fois, terza volta il n'est pas ouvert. non ha aperto. Nous fatigués, Siamo stanchi, nous arrêtons sur la porte. abbiamo smesso di bussare alla porta. Nous disons, aide-nous, il n'est pas pour ouvrir sur la Diciamo porte. che lui non ci aiuterà, non aprirà Ma la sua il Signore- porta. Ma il Signore, La Bible dit à nous, la Bibbia ci il y a dice, un verset clé c'è una veste chiave, dans Apocalypse 3:20. Apocalisse 3:10 Il dit, il dice, continue de taper la porte continua a bussare la porta de l'équerre. del tuo cuore. Si tu as un équerre, Se tu hai un cuore, il y a la porte là-bas. c'è una porta lì, Précoce ça la porte là. vicino a questa porta Il y a notre créateur qui peut debout. c'è il tuo creatore che sta in piedi. Tous les jours, il tape ça la porte là. Ogni giorno bussa a questa porta, Il dit à toi, ti dici, ouvert, apri, moi pour rentrer, io entrerò, moi pour rentrer. io entrerò. Et quand il rentre, E quando entrerà, il retrouve toi. ti ha ritrovato. Et la Bible ici il dit, E la Bibbia qui ti dice, lorsqu'il la retrouve, dopo che hai trovato, quand il trouve toi, quando ti ha ritrovato, il met toi sur ses épaules ti ha rimesso sulle sue spalle, avec joie con gioia, et il retourne. e ritorna. Et il appelle ses amis E chiama i suoi amici et ses voisins e i suoi vicini et leur dit, e disse, réjouissez-vous avec moi, rallegratevi con me, car j'ai trouvé perché io ho ritrovato ma brebis la mia pecora qui était perdue. che era perduta. Comme ça même, E così, ça a des personnes queste due persone qui t'ont perdu. che l'ha perduto, Le diable t'y coquin eux, il diavolo le hanno t'y rubato, avec les autres, l'hanno cercato, t'y emprisonne eux. l'hanno imprigionati. Aujourd'hui, ils trouvent libération Oggi hanno visto la liberazione par Jésus. con Gesù Cristo. Verset 7, Il verso 7 il dit dice, de même, dello stesso, je vous l'ai dit, vi dico, il y aura plus de joie ci sarà più gioia dans le ciel nel cielo pour un seul pécheur per un solo peccatore qui se répand. che si Un ravveda. pécheur, Un quand il peccatore, repentit, quando ha ravvedato, il dit pardonne-moi. mi ha chiesto di perdonare, Seigneur, on Signore, reste loin avec toi. sono lontano a te, Mais ce soir, ma stasera mon Père approche avec toi. mi sto vicino a te. Mon engage la vie avec toi. Non ingaggia la mia vita con te. La Bible dit, La Bibbia et dice, dans la joie, c'è la gioia dans le ciel. nel cielo. Man ange Degli de angeli Dieu, di Dio je célébrer, celebrano, je célébrer, celebrano, parce qu'un pécheur perché un peccatore me retourne vers Dieu. ritorna verso Dio. Il y en a plus qu'un ici
C'è più di uno qui. Donc nous pouvons célébrer. Noi celebriamo. Nous pouvons célébrer. Noi Parce qu'il y a celebriamo. une 11 fin de descendre ici ce Perché sono gli soir. angeli, sono scesi Dieu, sa stamattina. présence fin de descendre La ici ce presenza di Dio è soir. sceso Parce qu'il nous stasera. peut célébrer. Perché noi celebriamo Un péché peut retourner vers Dieu. un peccatore che è stato Peut verso retourner Dio vers son Créateur. e sta ritornando al suo Nous mettons creatore. debout, nous commençons à célébrer. Ci mettiamo in piedi e celebriamo. Alléluia. Merci Seigneur. Alleluia.